amigos de Mascota Moda, hoy les quiero mostrar la zona de exhibición de bolsos para viajes. Tenemos la mayor variedad en modelos económicos, modelos estándar, modelos premium con extensiones en todos los tamaños. Vamos a ver algunos modelos hoy rápidamente para que en su temporada de viajes de julio y agosto ya sepan qué modelo usar. Este modelo es ideal para gatos, es transparente, van mucho más tranquilos. Tenemos modelos también pensados para gatos y perros pequeños con puerta superior para que dentro del avión puedan manipularlos. Dentro de los modelos tradicionales de lona tenemos en todas las tallas. Estos modelos son mucho más resistentes para perros o gatos. Tradicionales mochilas transparentes con el mejor precio del mercado. Maravilla, que es uno de los clásicos de Mascota Moda, es el bolso de extensión para que el gato o el perro, cuando ya están dentro del vuelo, puedan tener un espacio extra. Todos estos modelos están disponibles ahora en mascotamoda.com. ¡Chao, chao!